Норуоттар иккардыларынааҕы кырдьаҕастар күннэрин республика бары улууһугар бэлиэтииллэр. Ньурбаҕа аҕа көлүөнэҕэ анаммыт Сүрэх төлөнүнэн Кыайыы чыпчаалыгар диэн ааттаах декаданы тэрийдилэр. Бу туһунан Лина Семенова репортаһа. Аан дойдутааҕы кырдьаҕастар күннэрин чэрчитинэн Ньурбаҕа аҕам саастаахтар декадалара Сүрэх төлөнүнэн Кыайыы чыпчаалыгар диэн ааттанан ыытылынна. Декада үөрүүлээхтик арыллыытын сэргэ бу күн сэрии кыттыылаахтарын сылын аһыллыыта ыытылынна. Бу акция сүрүн сыала-соруга аҕа көлүөнэ кыһалҕатыгар дьон-сэргэ болҕомтолоох буолуута. Бу маннык эрэ күннэргэ буолбакка, бу бырааһынньык эрэ күннэргэ буолбакка, тус үлэбит кэмнэригэр, тус олохторугар биһи кыһамньы барыахтаах дии саныыбын. Онон бу саха норуота буоларбытын быһыытынан биһиги ытык иэспит аҕа мааса дьоҥҥо бу эдэр ыччат, орто көлүөнэ күүс-көмө өйөбүл буоларбытыгар мин баһааналар. Сэрии кыттыылаахтарын сылын арыйыы бэлиэ түгэнинэн умуллубат уоту уматыы буолла. Бу уот сөҕүрүйбэт төлөнө оройуон бары нэһилиэктэригэр айаннаата. Интээп үһүс күнүттэн хаҕаламмыта. Аҕам дьоннорбутун бу декадалары хаҕаламмытынан итиитик истиҥник аадылыахпын баҕарабын. Ветераннарбытыгар доруобуйаны, дьолу-соргуну, бу кыайа туон сылга тиэн тиийдиннэр, сэрии огдооболорун барыларыгар биин отон туйгун доруобуйаны, дьолу-соргуну баҕарабын. Декада чэрчитинэн оройуон үрдүнэн араас тэрээһиннэр былааннаналлар. Ол курдук оскуолаларга кылаас чаастара, бэтэрээннэргэ аналлаах быыстапкалар, ыччат дьон Тимуровскай хамсааһыннара, тэрилтэлэргэ аһаҕас ааннар, социальнай өҥөлөр оҥоһуллуохтара. Аҕа көлүөнэ үөлээннээхтэрин кытта көрсүһэн, ирэ-хоро сэһэргэһэригэр, оһуокайга уйдаран, байаанынан үҥкүүлээн сэргэхсийэригэр, култуура дьиэлэригэр бары условия тэриллиэҕэ. Лина Семенова, Афанасий Васильев, Эдуард Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба.